Keerella heedhinoonni ayirrado daaataanonkenna harunsaanonke tini Sidaamu televizhiine pirogiraameti barra noonke todoohanni shinqoommo odoote ledo keeshsheemmani Delli Qaasimiyo. Sidaamu daga Hiwaati Junti gobbatenni ba'a geeshsha gargarooshshu olantora assitanno irko kaajjishshe suffanno gede qoqqowu pirezidaantichi Kalaa Desti Ledamohu huwachishi. Sidaamu qoqqowira Hiwaati Junta effire giwatenna gargarooshshu olanto irkinsanniha keeru dira harinsoonni Tekaane Tesfayehu amanyoote harunsino. Qoqqowu deerrinni wo'mante woraddatenna quchummate gashshoottanni hattono Hawaasi quchumi duuchante sinu quchummanni gamba yitino daga Hiwohaati Junti gobba diigate assanno wo'naalsha effidhe gibbannotanna Juntu aana qaafo adhitanni noota gargarooshshu olanto irkisansa kaajjishshe suffannota Hawaasi kalqoomu xawira keeru dira assatenni leellishshino. Qoqqowu pirezidaantichinna barru wosinchi kalaa Desti Ledamohu, Hiwaati Junti seeda dirra giddo gobba mulqi'ranni keeshshinota qaagiisse, xaano konne assootesi wirro abbaranna daara shelleggamanni noota qaagiissino. Juntu Hiwaati saiha lemiina lamala diro Itophiya gashshe mito shee mito mulqe adhino jironni ita giwe duuwe Xaano marro qaraartino sharro haxonke dirrisi'noommohu mootimmate fule rosino gede mulqate ikka gibbusiro Tophiya diige gobbaadi gobbuwara reqecci asse diinaho saase aate qasa hanafinkunni honsu agani kiiramino. Ninke kay Itophiyu daga bashsho isi babbandonkeha nafa ikkiro muli yanna kawa kalaqantino gobbate mittimmanni mitto afoo ikkine juntu gashshootenna xa juntu assaano ikkito iffi'ne giwankenni qaccete qaccete geeshsha mittee halamme sharramma leellineemmo. Xaa geeshsha assinoyi sharronnino Junta ilaallate iima galatu gede rarra'a hee'reenna waamma hee'noommota kawaa xawisammora baxeemmo. Shibbirsaasine Hiwahaati Juntanna Oneg Shene calla ikkikkinni giddonkeno Juntu sokka haadhe millissannori noo daafira seekkine qorophanna sharrama hasiissanno yino pirezidaantichu. Juntu Meqelellano yaa dikkino, Juntu giddonkeno no. Juntu Hiwaati ledo Hiwaati gobbanke mulqitu yannara ledo mulqinohu, ite itisinohu, diiginohu, insa soqqama keeshshinohu hakkuyi kawano dagate sharrammoha lawe kayinni daga wolaphitu gedensoonni isinni hanqe anera biilloonyu di''illinoe yee hanga adhannohu baalu bero Tenne xa noo yannanni kaayyo hoogummoro juntu daanno wote kaayyo afi'rammora dandeemmona yaannotenni junta mayira kinsoyi yaanna gungumanna la'nanni hee'noommo. Kuni umisi godowira fittifataahu dagate bushsheota bade afaakkihu isiralla seekkuro dagaati dhibbaakkihu qotenke minenke afiinke cooraahuno noo daafira Kuni mashalaqqenna wole wole giddo qole haare abbe juntu gawajjawo gede injo kalaqawokki gede junta koye giddonke noono seekkine afira hasiisawo. Junta irkisawu, shene irkisawu, higgete hoolloyi ashshabbaare ikkitewo daafira xa'misiisaha ikkewo daafira xa'me dandiinanni gede affiniro mashalaqqe uuyye, ki'neno sharramme yeemmo. Sidaamu daga Hiwaati Junti gobbatenni ba'a geeshsha gargarooshshu olantora assitanno irko kaajjishshe suffanno gedeno xa'mino. Assinoyi sharronni Juntu harancho yannara fittifata hanafirono alba hige qaafa ikkikkinni badhe hige xooqa nootanna xooqeno mare maaxama godi bashsho gedihu nookkita kunni ka'a qeelama isira ikkitannota xawinsanni assinoyi sharrora Sidaami dagano ilasenni, wedellichisenni, gocisenni, bootisenni, sinqunni, togo dira fulte mooraaletenni iibbado Itophiyu dagara badhete dugugguro ikkitinota kawaanni xawinsanni tini ikkito jawaatte albirano suffo yaa banxeemmo. Konne juntu faniyonke ola qeelle qeelletenni latishshanke alba qolle sufisi'nammo geeshsha sharronke kaajjite hanaffo, kaajjite suffo, loosi'nanni assi'nanni hee'ne sharrammo, ga'labbonke seekkine agadhino yaa baxeemmo. Sidaamu daga wole daga ledo halante juntu madaaramanno geeshsha qeechase fula kaajjishshe suffanno yinohu kayinni qoqqowu Biltsiginnu paarte borro mini sooreessi kalaa Abirihaami Maarshalloho. ሀገራችን ሊያፈርስ የሚፈልግ ሊያሸንፍ አይችልም። ኢትዮጵያ ታሸንፋለች፣ እያሸነፈችም ትገኛለች። በቀረው ኢትዮጵያውያን በሙሉ ተባብረው ጁንታውን እስከሚቀብሩና ላኪዎቹን እጃችሁን አንሱ፣ እኛ በመረጥነው መንግስታችን እንተዳደራለን፣ እኛ ወደፊት እንጓዛለን የሚለውን መልእክት የሲዳማ ሕዝብ ከወንድም ሕዝቦቹ ጋር በመሆን መልእክት እያስተላለፈ ይገኛል። Wedellu meessi fajjo owaantera beeqqatenni gobbansanna dagansa owaatanna irkisa hasiissannota qoqqowu keerunna ga'labbote biiro egensiissu. Biiro qoqqowu mootimma riqibbe gobboomu deerrinni layinki doyicho meessi fajjo owaantera beeqqate qajeelsha adhate yuniversite e'anno wedella geegiissino. Sisay Kebbedehura tittiro noosi. Battalate leellinohu qoqqowu keerunna ga'labbote biiro sooreessi kalaa Alamaayyo Ximootiyoosihu Sidaamu qoqqowo ikkihu gedensaanni mootimmasi baalunku handaarinni heewisamaancho ikkitanno assate baalunku sharro assanni leellannota xawisino. Sai diro umi doyichonni kume wedella filleenna qoqqowo riqibbe gobboomu deerrinni meessi fajjo owaantera beeqqitanni noota kulinohu sooreessu, layinki doyichorano honse xibbenna ontaa wedella filleenna qajeelshaho qixxaabbinota buuxisino. Gobbate deerrinni tonne kume wedella asalaxxanne ka'neentinni gobbate dagate uminsa fajjonni owaante uytanno wedella kalaqate gobboomu Selamete ministere uurrissino wodho garinni sai diro togo techo assineemmonte gede kume wedella malammalle babbaxxitino yuniversitubbara e'e ka'eentinni qajeelsha adhite Itophiyaho baalankawa fincante ka'eentinni dagansa agalaggaltawo gede Sidaamu dammo ruukkado ikkinokkita hala'lado ikkinotanna gobbate gede assawa dandaanno wedelli dammo Sidaamu giddo hala'ladu noota roduuwi'ne wedellu techo Sidaamu gobbara qacce baalate hadhe ka'eentinni fincante ka'eentinni Itophiya agalaggaltaati noohu yaate. Qajeelshu gedensaanni ga'labbote mitiimma noo qooxeessubba agurranna baalante gobbate qarqarrara bobbakke meessi fajjo owaante uytanno wedella ikkansano kalaa Alamaayyo huwachishino. Wedellu owaante aate martanno qarqarrara Sidaamimmanniha dancha amanyoote leellisha hasiissannotano dhaamino. Sidaamu bahire, Sidaamu amanyooti, Sidaamu balchoote, balchooma, Sidaamu bude hunaakki garinni qooxeessaho leellishshinanni amanyootinni woleho rosicho uytinanni garinni martinanni yuniversitubbarano yuniversitete gedensoo fultineenna gaammanni'ne killilubbarano konne amanyoote'ne de'inoonte. Baalunku yuniversitetenni maassantinore ikkansa coyidhinori wedellu, uminsa fajjonni gobboomu deerrinni uytanno owaantenni gobbanna dagansara hasiisannori baalunni soqqamate qixxaabbinotano kultino. Doogote ubbewore ikko babbaxxewo coyinni qarrantewore kaa'late fiqaadenya ikke loosate bexaam tasaattafate halcho nooe. Mannaho owaante uyine keerunna ga'labbote ministere uyitaanke widoonni ha'ne raa'ne dange manna kaa'lineemmo gede yawu danchumma yawu hagiirru macciishshamawo anera. Rosu isilanchimma buuxisiisatenni rosaanote guma woyyeessate rosu ogeeyye uminsa qeecha fula hasiissannota Xexichu woradi rosu minna borro mini xawisi. 2013 maarote diri loosu gumulshinna 2014 rosu diri millimillote battala hajo la'annonsa bissa noowa harinsoonni Yooseef Fallaru tittiro shiqishanno. Woradaho harinsoonni lamu kuminna tonaa sasu rosu diri loosu gumulshanna lamu kuminna tonaa shoolu rosu diri millimmote battala massaginnohu woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Addisu Muummehu, rosu qooxeessuno ikko gobbate lophora noosiha luphiima qeecha hegersine handaru loosira jawa lao tunge loonsanni afammannita xawisino. Sa'u yannubbara rosu handaarinni massagooshshu aana leeltino qarrubba aantetenni loonsanni lamu kuminna tonaa shoolu rosu dirira sufantannokki gede baalunku qeechasi adhe loosanno gedeno sokkasi sayisino. Woradu Jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Simbirru Kiflehu battalate assinno hasaawinni, gobbatenni sae woloota gobbuwa ledo fullanketenni heewisamaancho ikkate eeli rosu dirimmara uynanni rosi isilancho ikka qara hayyooti yee, tennera rosu isilanchimma abbate kaa'litanno hajubba aana birbinyine hasaambe loosa baalunkuwiinni agarantannota huwachishino. Sai diro leellinnoha laafa midaado taashshatenna kaajjado gumulsha roore woyyeessine sufisiisate mixi'ne millimmo hananfoonni yiinohu rosu minna borro mini sooreessi kalaa Fetteri Fetohu, rosu minnara xe'innore kifilete anje, barcimu anje, shumate mini isilaanchimma qarra shaashshate hattono rosu minna rosatenna rosiisate harinshora injaabbinnore assate looso kaajjisha lamu kuminna tonaa shoolu rosu dirira harancho yanna qixxaawote loossa ikkansano coyi'rino. Tennera annu annunku dilaalasi adhe loosa agartannota xawisino. Sai diro kaajjadu garinni loonsoonni loossa noonte gede heedheenna keenotenni laanfetenni bandoonniri aanano loosa agartannota rosu minna qeechansa adha hasiissanno yino. Ikkado rosu guma oosichinsa abbanno gede loosate gobbaanni woluri iqqidhannori nookkita coyidhinnori beeqqaano rosu loosira hasiissanno irko assitannotano xawissino. Rosu golinni eeli geeshsha worroonni tantanono uyinoonninsa qeechi garinni loossanno gedeno xa'mitino. Odoo iillitinonkehu woradu mootimmate xaadooshshi borro mininniiti. Bunu islanchimma agarte dikko shiqishansanni woyyaabbino eo afidhanno gede kaa'litinnonsata Bansi woradi Boomboolira buna laashshidhe galtinori xawissu. Woradaho Boomboolira Taariku Qarre buna gobba dikkora shiqishshanno uurrinsha afidhino tirfenni 3 miiliyoone birra layinki baatooshshe baattino. Akaalu Xilahun. Kalaa Taariku Qarrihu jawa heeshshote eafulcho sae umisita bunu sayte Oromotenna Sidaama ilamino qooxeessi Bansi woradi Boombe olliira sayte hidhe halashshe silancho buna kalqete dikkora shiqishanni leellanno. Buna shiqishshu baatto loosidhe galtinorira afi'rino tirfenni 3 miiliyoone birra, mitte kiilonni 3 birra, layinki baatooshshe baatasi coyi'rino. Tenne gawarerano mitte kiilo sasu gane 3 miliyoone ikkaaha xa baankete akkaawuntensara annu annu buna abbidhu likkenni albano hidhummo yannara danchu waagi kaffale hidhoommo. Xaano mitte kiilo sasu gane awaale'yara eesse kaoommo baankete. Buna laashshidhe galtinnori bunu isilaanchimma agartannonna halashshite loossanno gede hattono qarqaru dagara babbaxxino latishshu loosira woxunna ogimmate irko assanni noota xawise, Cup of Excellence-te sertifikeete loosiise heewisamate dandiissiisannosi harinsho aana afamannota kalaa Taariku xawisino. Hizibeteno kunni alba kaa'looshshe asseemmota timirtete mine buxichu oosora daftara hirate, doogo bushewa doogo loosate, qarqartote noota amma'note minna kaa'late, alba maraxxukkinni kayissino gaware gatinsa indegena haaroo zirriya ikkewa buna kayisidhawo gede shigginneno amachaachaae noommo. Kompoosto bire kalaqamunna baalaawetenni xaqqa'mitaata assine xaqqa'minanni gara anino qixxeesse gawareteno silxana aanni noommo. Sertifikeette orgaanike buninni hirate sertifikeette loossaare gobbaadi ikki qansoota ikkitaare abbe giddo orgaanikeyita sertifikeete loosiisayi noommo, gawarete silxana loosiisayi noommo. Bansi woradi qaru gashshaanchi kalaa Taammiraati Harisohu, kalaa Taariku gedee dureeyye isilancho buna kalqete dikkora shiqishshe afidhino tirfenni layinki baatooshshe seeda dirrara bununni horo afidhukki keeshshitino buna laashshidhannorira baatatenni woyyaabbino eo afidhanno assitanni nooti lowonta galatisiissannote yino. Buna loosidhawonna laashshitawo arsoaddereno abbite shoye buna hirte afidhawo eoe calla ikkikkinni woyyaabbino dikko dureeyyenke afi'ra dandiitu geeshsha tenne woyyaabbino dikkoyi daggawo tirfe beeqqaanchono ikka hasiissansa yitawo hedo sasu shoolu diri kawaati dagginohu. Tariu qarrewano tenne harinsho takattale niri diri kawa baxxitinota dikkote xaadooshshe kalaqire woyyaabbino tirfe afi'rayi nooha ikkino daafira Tewo barri 3 miiliyeene ikkanno woxe buna shiqishshinosi Aggaari Arso Adderera miillasira baanke eesse kaeenna assinanni hee'noommo hasaawaati yaate. Bombe olliira buna laashshidhe galtinnori isilancho buna shiqishshe layinki baatooshshe afi'ransanni horaameeyye ikkansa coyidhe, aanteteno buna halashshite isilanchimmatenni shiqishate ka. Lamala kumenna onte xibbe kiilo giraame shiqqi assi'roommo tenne sayite giddoonni yaate. Shiqqi assi'rummo gedensaanni umiha kifiyya adhe fuloommo, xa layinki doycho adhate shiqqi yee noommo yaate. Asira hulettira buna shiqinshoommo, shiqinshoommohunni jaware asse sainonke. Xa kayi asira soostiha dangummoro hakkuyinni aleenni lowo xiraatenni buninke agadhe biifawo gede assatenninna bunankeno qole kae danchu garinni gate haqqa kaasatenni Weeshsho kaasatenni, bunanke kayi xiraatesi agadhino garinni shiqishatenni shiqinshoommo buni kowiicho isirano dancha guma shiqishe ninkerano dancha guma shiqishihona amme aamanshu noo'nena yee hagiidhine dangoommohu konni garinniiti. Sidaamu qoqqowira atileetiksete mereershubbanna pirojekitubba kaajjishatenni riqibbanno ispoortenyoota hala'ladunni kalaqate loonsannita qoqqowu ispoortete komishiine xawissu. Hager Selaamete atileetiksete qajeelshi mereersha e'annore sajjina sase atileetoota heewisiinse doorroonni. Tekane Tesfaye. Qoqqowu deerrinni Hagerselaamennita atileetiksete mereershi qajeelsha e'e qajeeltannore tonaalamala meyaanna tonaalee labballo atileetoota babbaxxitino atileetiksete ispoorte daninni heewisiinse doorroonni. Albillitte woyyino guma abbate mixidhinota atileetootu coyidhino. Albaannino dancha gede loosanni daamma. Hakkuyinni xaano konne albillicho eeemma kaampe Hagerselaamete lowohunni loosate kawiichinni lede roortino gobbara mare widiiddirame qeelate hakko garinni hiqqide looseemma yaate. Albinkunni loonsanni hee'noommo. Konne albillitteno loonse Sidaamu su'ma Sidaamu su'ma calla ikkikki Itophiya wokkalle wuccetenni hattonni dancha wuxeete abbateeti loonsanni hee'noommo yaate. Harancho meetirenni dancha sa''aate abbine ka'ne Itophiya wokkalate wole meetire riqete gedenni harancho meetirenni Itophiya wokkalateeti. Hagerselaamete Atileetiksete mereershi qaru loosu harisaanchi kalaa Buzuneh Taawootihu, ikkadda atileetoota fille qajeelshiinshe gumaamma assate loonsanni yino. Mereershu istaandaarde shoyilloo ooso ikka hasiissawose daafira woraddatenni doyine hattee shoyilloo ooso filate qixxeessinoommo battalaati. Umi doyicho woraddate ha'ne noonke woradda baalantera doyine la'noommo. La'nummohu gedensaanni tonaamittu woradinni filloommo ooso techo barra dagge mereeronke leeltanno. Hakkuri mereerinni shoyilloo ikkitawore kiirotenni haa'ne lamu kuminna tonaa shoolu maarote dirinni mereersha eesse qajeelsha aate qixxeessinoommo battalaati. Woraddate abbinoommo ooso sase diro qajeelshiinshummo gedensaanni gumaamma ikkitino ooso guma laala dandiitinota dodateno ikko kubbateno ikko olateno ikko umonsa sa'e maatensa sa'e gobbanna kalqete deerrinni egennantanno ooso qajeelshiishe fushshate. Qoqqowu deerrinni Atileetiksete ispoortera injiitanno qooxeessubba bande pirojektuwa uurrinse qooxeessu qooxeessunkunni Atileetoota filate mixi'noonni yinohu kayinni Qoqqowu Atileetiksete Federeeshiine Layinki Pirezidaante Kalaa Asiraati Aseffiho. Dandaami deerrinni ispoorte komishiinetenna hajo la'anno bissa ledo halamme wedella halashshine fillay, pirojekite dhaabbachinshay, qajeelshu mereershi dhaabbachinshay, qaxxalte umonsano horonsiraano assite maatensano gobbano horonsiraano horonsiraanchimmate widira qolte sheekkitanno ooso kalaqa hasiissanke yine loonsanni hee'noommo. Konnira xaa geya noo gumi hexxo aanno. Atileetiksete mereershubbanna pirojektubba kaajjishatenninna mitiimmansa tiratenni aantetenni riqibbanno ispoortanyoota hala'ladunni filate mixi'noonnita Qoqqowu Ispoortete Komishiine Komishinerchi Kalaa Firew Areerihu buuxisino. Uurrinsi pirojektubba annimmate mare harunse, nooha deerrase bikke, qarra bade, qarraho ikka hasiissanno yaannoha meftihe wore harate widoonni hala'lado mitiimmaati yawo noohu. Konne la'nummo gedenaanni konni diri noota pirojektubba bande mite diigante ba'inotano agurre heedhe ka'e gadadantinota bande nookkiwano uurrinse kaajjite hara hasiissanno gedeeti assinanni hee'noommo. Kurira uminketa yawo mixo amande bejetete daggafama gede assinoommo. Kaajjinshe ha'neemmo yineeti ha'nanni hee'noommohuna konne xaphi assine dimmirete la'neemmo wote Ispoorte Sidaamiti konni diri giddo alba noowi yanna yannate dhukase leddayi kaajjillese leddayi hadhayi yitanno amma'nooti noonketi. Qoqqowu Woga Turizimetenna Ispoortete Biiro Sooreessi Kalaa Jaggo Agenyohu isi widoonni, ikkadda atileetoota filate qeechi mootimmanniha calla ikkikkinni wo'mante haja la'annonsa bissaha ikkasi xawisino. Qajeelshu darga injeeshshate, qajeeltaare filate, babbaxxewore irkisate, hakko shuqunate, hakko towaatate, hakkiicho umonsa dandiite ikkadimma amadde wolewano fulte heewisamaano ikkitaa gede assate qaru coy. Mootimma calla duqqite dandiitaayya yiniro deerru deerrunkuyi nooti bissa baalantinni hallanyu dureeyye babbaxxewo garinni uminsa qeecha fula hasiissanno. Tennera kayi injo kalaqate mootimma umise qeecha fultaahaati ikkaahu xaano fultayi no. Ayirrada daaataanonkenna harunsaanonke Sidaamu televizhiine pirogiraamenni barra qixxaabbino odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshummo Aande Liili Qaasimiyo. Gattino Sidaamu televizhiine pirogiraame ledo dancha keeshsha konne keerunni.